Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna sekel damena. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi, dingen salah lepakna isah-sahken. Sangap kal kalak adi dosana itaktaki Tuhan, dingen i bas ukurna pe la lit si tulis. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna sekel damena. E maka kuakui dosa-dosaku man bandu, salah lepakku pe la lit kubuniken. Kutetapken ukurku ngakuisa man bandu, jenari dosa-dosaku ialemindu. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna sekel damena. O kalak bujur, meriahlah atendu bas Tuhan, ersuraklah alu meriah, o si ngikutken Ia. Tuhan pengawal dingen erkuasa, i bas gemgemenna sekel damena. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Enggo reh Nabi si Mbelin ku tengah-tengahta. Enggo reh Dibata mulai bangsaNa. Aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendendu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Markus. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Reh me sekalak gadangen ndahi Jesus. Nembah jempu i lebe-lebe Jesus mindo kekuah ate nina, "Bicara nggit Kam, ngasup kap Kam pepalem aku." Mekuah ate Jesus, idudurkenNa tanganNa, janah ijemakNa kalak gadangen ndai, jenari nina Jesus man bana, "Nggit Aku, malemlah kam." Minter malem gadangen, janah mejelis pe dagingna. Jenari isuruh Jesus ia lawes, janah ipedahina, "Jaga, ola turiken man ise pe kerina si enda. Tapi laweslah, cidahken bandu man imam, gelah tek kalak maka kam enggo malem. Bahan persembahenndu bagi isuruh Musa." E maka lawes kalak si enggo malem ndai. Tapi la terjenguk ngenca sini. Ku ja ia lawes, i je iturikenna kerna Jesus si pepalem ia. Perbahan si e, lanai terang-terangen Jesus reh ku bas sada-sada kuta. E maka i bas ingan si megenggeng ia. Bage gia reh nge kalak i ja nari pe ndahi ia. Kata Tuhan. Puji man bandu, o Kristus. Aku nggit madang man kam. Bapa nande turang ras senina, madang kesehatan tendek kula, e me pengarapen tep-tep jelma. Erkiteken si e, jelma berusaha asa gelgel lit ras kesanggupan ras alu cara kai pe saja gelah ia lalap sehat. Sebab alu kesehatan si mehuli, banci ia ngelakoken kai saja si iarapken ras isuraken, ras banci pertampeken sura-sura ras nipina, janah pe tuhu-tuhu erguna akapna ia. Kalak kusta bas jaman Jesus e me jelma si iakap la erguna. Ipedauh ia bas keluargana, ipedauh ia ras masyarakat. Kalak kusta ianggap ukuman ras sumpah Tuhan. Kalak si ianggap erdosa berat. Kerina iambetken keluar perkutan guna nimai wari-wari kematen. Alu bage tentu saja ersuina akap kalak e. Lanai lit arapen bas idupna. Mate pe kalak e sope waktuna selalu ibenterken arah kegeluhen ketenteremen. Situasi e me iadapi kerina kalak sakit kusta bas Injil wari enda. Tapi menarik, si kusta alu pang reh kembak Jesus, raduken alu dem kiniteken nindoken, "Adi nggit kam, kam ngasup pepalem aku." Reh ia deher Jesus, situhuna enggo ngelanggar ukum si itetapken si ngerana kalak kusta guna ndeheri kalak si sehat. Jesus mereken tanganNa ndadap ras cakapi si kusta si iakap najis e. Kiniteken si kusta me si naruhken jadi ia malem. Kiniteken si tuhu-tuhu mbelin, i ja ia ngendesken kerina dirina kempak Tuhan. Nina Jesus, "Aku nggit." Aku nggit sada jawaban si mereken pergegeh, pegegeh adepen nggeluh mulihi. Sada jawaban si meri nilai ras erti nandangi pribadi manusia si bage meharga i adepen Tuhan. Maka manusia lit ergana. Manusia bage ialoken, ihamati, ihargai. Aku nggit nuduhken bage mbelina peraten kuasa Dibata si nyelametken manusia. Maka Dibata erkuasa babo kegeluhen manusia. Maka penakit e labo erkiteken dosa manusia. Aku nggit ngataken peraten Dibata si naruhken keselamaten tep-tep jelma si tek man Dibata. Madang dage kami, sebab kiniteken si kusta e me si pepalemsa. Kiniteken si dem pengendesen diri ras keteguhen pusuh, cibelken kerina adepen kempak Dibata. Adepen terjangkep bak Tuhan si ngasup pepalem ras nyelametken. Erkiteken si e banci ipepulung mulihi ia ras jelma si sehat. Bapa nande turang ras senina, kalak si gedang ndai jadi bersih, ia idup berserah. Janah sehat kula tendek. Sehat dage kam ngataken maka arah geluh paksa genduari enda lit bas tujuan si benar. Emkap kempak Dibata. Si kusta si ipepalem tuhu-tuhu ermeriah ukur dingen ernengkah ate. Si kusta ipepalem tuhu-tuhu erpengarapen bas Dibata, ras jadi meharga dingen erguna ras ialoken. Erkiteken si e, ia meritaken pengalaman kinitekenna alu dem keriahen ukur kempak jelma si deban. Bapa nande turang ras senina, kuakap bas pusuhta pe lit kusta dosa-dosa si mahan kita ndauh ras Tuhan ras sapu-sapu. Maka mari dage, alu keteruk pusuh reh kita kempak Jesus, mindo gelah kita iakapna, ipepalem ras iselamatken. Kempak kita pe ipesen Jesus, "Aku nggit, jadi dage kam bersih." Ia mbersihken kita idur kerina kemalemen, kelemahen ras dosa. Ia pemereken kita kemalemen ras keselamaten, ula ras tendi. E maka, bapa nande turang ras senina, arus kita terus ngarahken geluhta kempak Dibata. Arus terus reh kempakNa, Ia me arah ras tujuan geluhta. Seterusna, alu meriah ukur kita pe meritaken pengalaman kiniteken kempak sapihta, sebab bagi ia